Билигин суол олус халтараан буолан сатыы сылдьар дьону массыынанан түҥнэри көтүү былырыҥҥытааҕар элбээбит, ол түмүгэр дьон эчэйэр суорума суолланааччылар да бааллар. Олег Колесов салгыыр. Ааспыт 2014 сылы кытта тэҥнээн көрдөхө, суолга сатыы сылдьар дьон кыттыылаах быһылаан быйыл элбээбит. Холобур, 2014 сылга 105 быһылаан буолбут, онтон 10 киһи суорума суолламмыт буоллаҕына, быйылгы сыыппара киһини дьиксиннэрэр. 2015 сыл саҕаланыаҕыттан Дьокуускай куоракка сатыы сылдьар дьон кыттыылаах 165 суол быһылаана таҕыста. Ол түмүгэр 10 киһи суорума суолланна, 165 киһи араас эчэйии ыллылар. Сатыы сылдьар дьон буруйунан 63 быһылаан тахсыбыт, аҕыс киһи тыына быстыбыт. Анала суох сиринэн суолу туорууллара таҥастарыгар сырдыгы тэйитэр элеменнэрэ суоҕа төрүөт буолбут. Таҥаска, суумкаҕа сырдыгы тэйитэр лоскуйу сыһырдахха, билигин халлаан хараҥарар кэмигэр ордук туһалаах. ГИБД үлэһиттэрэ устудьуоннары кытта бииргэ «Засветись, стань заметнее» диэн флешмоб ыыппыттара. Ол тэрээһин былаана сатыы сылдьааччылар хараҥа кэмҥэ суоппардарга үчүгдүк көстөллөрүн туһугар уоту тэйитэр элеменнэри таҥастаргар уонна хакердэргэр иилэллэрин курдук пропаганда ыыппыттара. Кальвица уулуссаҕа буолбут быһылааҥҥа төһө эмэ сатыы сылдьааччы көҥүллэммит күөх уокка хаампытын иһин массыына халтарыйан сатаан тохтооботох. Онуоха суол инспекциятын үлэһиттэрэ халтараан кэмҥэ ордук сэрэхтээх буоларга ыҥыраллар. Я ехал на своей автомашине со стороны Покалица, со стороны улицы Дзержинского, в сторону Богдана Чижика. На светофоре, на пешеходном светофоре возле дома Кальвица 9-1 горел зеленый свет сперва. Я когда ехал, у меня скорость была 70 км в час. И я смотрю, девушка через дорогу пошла, у нее уже загорелся зеленый, у меня красный. Я стал ей сигналить, я не почувствовал, что я не успеваю остановиться, стал ей сигналить. Она не посмотрела в мою сторону, побежала через дорогу. Я так на сигналах, на тормозах, ну, и ударил ее. Получилось, она в меня ударилась. Так я не передом меня ударила, она боком. Бүгүҥҥү курдук хаардаах күҥҥэ суол ордук халтыраан буолар, онон сатыы сылдьар дьон суолу анал туоруур сирдэринэн туораан диэн сүбэлиибит. Ону таһынан бу маннык курдук светофору суолу туоруур анал сирдэргэ ордук болҕомтону уурар тоҕоостоох, массыына тохтоон эһигини аһардарын билэн эрэ баран биирдэ суолу туруорбут олоххутугар куттала суох буолуоҕа. Олег Колесов, Евгений Лугинов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.